asai marshal Ismita de Burma nini asai marshal hamjak mungbai kupulo flaimang no tongthungte sal dal athukuri hai jeng flaimang no tongthuk Ismita ni asai marshal 19 September 2019 Ismita ni asai mani bisha pungmani salo khapangni nini papa Rajesh de Burma nono paipleya hamjak maya phoro khasuk ni nini ama Bisulaxmi de Burma nini bai koto Parmita de Burma nini asai marshal hamjak mani hamari ya phoro nini asai marshal bisiburam no kifili phaito hune nini thago Somram de Burma nini nana Satya Kumari de Burma bo haino hamari ya phoro rung serungai elem goro ungthung hune nini kaka koto Rajkumar de Burma nini kaki koto Mangti de Burma tei borokni sajak bai sajla nini bai kesar Tiari de Burma bai Aisrang de Burma bo haino paiflaya hamari ya phoro sengsarni hamari bai kupulung ungthung hune nini pi koto bai nini pia koto Aparna de Burma bai Shemal de Burma bo haino hamari ya phoro tei pura bari ni nini nana Sunoti de Burma nini mama Onil de Burma nini mami Swapna de Burma tei borokni sajla nini dada Aryan de Burma nini mama Kushu Abhijit de Burma Khampar gamini nini moi koto bai nini muwa koto Banumati de Burma bai Sukoram de Burma tei borokni sajak Suwari de Burma tei Somboram parani nini Pishok Muskan Bindia India Songbo nono hamari ya phorka Ismita nini bisha ungmani salo chini khumpui TV ni bising tibo kha kufur bai hamari ya phoro Ismita ni nikuma Somboram para Lembusora West Tripura Tini nini o achai masalo